aku Winda Lestari. Hari ini aku pengen mukbang KFC Hot Rocks. Di sini ada KFC Hot Rocks-nya ada 6 piece. Ini sih pedes banget ya, teman-teman. Semoga aja aku bisa ngabisin. Suara-suara kayak gitu, maafin ya. Itu tuh kayak suara-suara mobil-mobil tanah gitu, terus sama mobil truk gitu. Mobil tanah, mobil truk sama ya. Oh ya, kita mulai aja ya. Abaikan suara-suara di sana. Doain aku, semoga aku dapat menghabiskan ini semua. Aku takut sih, tapi demi kalian. Oke, kita mulai aja. Oh ya, aku lupa. Ini lupa ya. Aku sih udah sering makan ini karena aku suka pedes, terus ada manis-manisnya. Aku tuh suka banget sama makanan manis. Suka banget lah pokoknya. Soalnya mama aku tuh sering makan masaknya manis, jadi aku suka. Oh ya, jangan lupa baca dulu ya teman-teman. Udah selesai. Enak banget. Aku udah berapa kali ya makan ini? Nggak tahu 5 kali deh. Soalnya aku suka banget sama ini. Teman-teman aku sih nggak suka, dia kamu terlalu kemanisan. Mungkin dia nggak suka manis kali ya. Oh ya, jangan lupa siapin makanan kalian biar kalian berani lihat aku makan. Ya, ini tuh pedes banget ya. Sama kayak cicis ya. Level 5. Nggak ada lebay. Oh gitu ya. Aku mana sih ya? Kenyang tapi maaf ya. Ini tuh, ini tuh udah mulai panas. Ada di sini pakai es ya. Aku nggak ngerti. Apa karena pedes ya? Ini pedes banget. Ini tuh pedesnya tuh lagi loh. Hmm, pokoknya lagi deh. Susah buat ngomongnya. Pedes banget. Masih banyak. Tapi aku udah pedes. Aku bilangin aja. Aku nggak kuat. Nggak ngerti lagi. Enak banget.
kan video pertama aku. Semoga kalian suka ya yang video aku ini. Terus ini jangan lupa kalian subscribe, terus komen dari bawah aku harus makan apa lagi. Tapi jangan beres-beres ya, aku nggak sanggup. Ini aja udah, aku udah pengen angkat tangan ke kamera. Tadi ini pedes banget, tapi pedesnya nggak mau berhenti. Semoga KFC bertahan lama ya dengan menu ini. Biasanya KFC tuh menu yang baru tuh nggak akan bertahan lama, mungkin gak ada peminatnya ya. Terus rasanya juga aneh-aneh gitu. Kedua, pedes banget sih, aku bingung. Semangat, semangat, pasti aku bisa ngabisinnya. Wow, siapa sih nggak ngiler nggak kayak gini? Kamu ngiler apa sih? Jangan guys. Aku nasi sama nasinya tuh nggak terlalu suka ya, karena ini berhubung udah paket. Udah deh, karena jadi beli, karena paket lebih murah menurut aku. Udah dapat minumnya, nasi, dan plus ini KFC hot dogsnya murah. Tapi kalau cuma beli ini aja menurut aku sih mahal, 16 17 ini mahal kan ya. Coba kalau bikin paket kayaknya murah. Ini tuh nasinya tuh cuma aromanya aja rendang, tapi pas dimakan gak ada rasanya, kayak nasi biasa aja gitu, gak ada rasa bumbu-bumbu. Ini aneh ya kalau makan juga, mendingan nasi putih aja daripada nasi kayak gini. Rasanya tuh aneh. Menurut kalian gimana? Nasi ini plus ini nyambung gak sih? Menurut aku sih kan nyambung ya. Lihat aja ya. Tapi keren sih. Punya ide sekreatif ini tuh keren. Nasi rendang. Kayaknya bikin nasi rendang. Gimana ya rasanya? Aduh, pengen nyoba gitu. Oh ya, ini tuh pas banget jam satuan ya. Waktunya aku makan siang. Aku sih makan siang sebenarnya jam 12. Tadi ada masalah sedikit. Aku beli ini. Karena aku tuh belinya tuh jauh. Rumah aku tuh kayak di ujung pantai gitu. Dan sini jauh dari mall, jauh dari tempat kayak gini. Jauh banget. Di tempat aku tuh cuma banyak air laut, ikan. Kayak gitu nggak ada. Aku harus menempuh jalan setengah jam dulu buat beli ini. Aduh, aku nggak kuat, pedes banget. Sebenarnya sih aku mau mukbang, tapi gimana ya? Aku nggak kuat, pedes. Jadi ini makan-makan kali ini aku namain apa?
sini tuh banyak pengurukan tau guys. Di sini banyak, di belakang rumahku itu sekarang lagi diuruk karena sekarang, makanya lagi berisik banget. Tanah truk, mobil truk sama mobil apa ya, aku lupa namanya apa, mobil truk ya, mobil truk. Mereka berisik banget mau diuruk. Aku tinggal di sini udah 22 tahun ya, aku udah lahir di sini. Yay, deh segini dulu acara mukbang aku. Cara mukbang atau makan-makan atau apa, aku selalu udah gak kuat, ini tuh pedes banget. Kalau kalian belum coba, silahkan dicoba menu KFC barunya. Terus gimana rasanya, menurut kalian tuh gimana sih rasa KFC ini? Kalau udah kalian udah coba, jangan lupa komen gimana rasanya, kalian suka atau tidak dengan rasanya. Rata-rata teman aku sih nggak ada yang suka ya, soalnya menurutnya kemanisan. Terus enak sih, pedes, cuman kemanisan gitu. Ya udah, segitu aja, sedikit. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe ya guys. Mohon disebarkan ke teman-teman kalian, dan mohon dukungannya biar aku jadi YouTubers Indonesia. Assalamualaikum.